Wephondo usaqhuba uphando ukuze ayazi ncakasana ukuba umonakalo uza kuxabisa malini. Kusenzima ukuba kufikelelwe kwezinye iindawo ngenxa yomonakalo. Lo rhulumente uzikhabile izityholo sokuba izikhukhula zibaxwe ngenxa yokungahoywa kwemibhobho eyonga amanzi koomasipala. Into esiyithetha into yobana yimeko yemvula, imvula enayo inezikhukhula ezikhulu kunobana idolophu zingakwazi ukuwakwazi uwamanage amanzi. So ndicinga uba ilapho lo mcimbi we-storm water drainage. Ukanti nomkhosi wokhuselo weli naye uza kungenelela kulakhiwo lweeblorho ezimoshakaleyo. Uqwalasela ke nemeko yezimali zethu zangaphakathi sesiyenza loo nto njengoba ndithetha nje nani ukwenzela uba sihlengahlengise sithathe enye imali besizawuyenza enye into ethile sikhawulelane neengxaki ezikhoyo ukwenzela uba abantu bakwazi ubana bafikelele kwinkonzo apho abantu bengakwazi uhamba ngenxa yemeko yeeblorho neendlela ezingahambekiyo. Kusenjalo ngamakhaya angaphaya kwe-1600 atshatyalalisweyo. Kuza kudingeka isixamali esingange-420 yezigidi zeerandi ukuwakha futhi. Uqala uqinisekisa into yoba ngaba bafumana uncedo olukhawulezileyo nale nto sithi yi-temporary service ukuze ngaphezu koko njengomyalelo wenkulu baphathiswa bokhelwe i-permanent solution ngokuba bokhelwe indlu epheleleyo. Ezi zindlu ke zijonge ngakumbi kwi-district yethu iKrisani, i-OR Tambo neJogqaba. Urhulumente ugqibe ngelithi le ntlekele yangoku yeyona enefuthe kunezinye zakhe zenzeka.